Magdalena. What did you just call me? That's what you're eating. Agavocadus, acentos alis, acenturas. You know what? You're not the only one who speaks Spanish around here. Yo también. Actually, it's Catalan. That is what they speak here in Barcelona. It's Barcelona, dipshit. Madalena. ¿Qué has dicho? Es lo que has pedido. Vull quatre ous, sense rovells ni sal. ¿Sabes qué? Deberías aprender a hablar el idioma de aquí. Hay que adaptarse. Estaba hablando en catalán. Eso es lo que se habla aquí, a Barcelona. Es Barcelona, tonto el culo. Magdalena, Comment tu m'as appelé? c'est ce que tu manges. Agafu quatraus, sense rovell y sense sal. Tu sais quoi? T'es pas le seul à parler espagnol par ici. Yo también. En fait, c'est du catalan. C'est la langue qu'on parle ici, à Barcelone. C'est Barcelona, pauvre con. मैग्डालेना तूने मुझे क्या बोला बे? तुम जो खा रहे हो उसका नाम है आगातो कातेयुस असेंचोस एलिस असेंचोस एक बात सुन बे, यहाँ तू अकेला नहीं है जिसे स्पेनिश बोलनी आती है यो también एक्चुअली ये कैटलान है और यहाँ भी यही भाषा बोली जाती है बार्सिलोना में इसे बार्सिलोना कहते हैं Magdalena. Do que você me chamou? É o que tá comendo. Tindre quatreus, anclaras, sem sassar. Olha aqui, cara. Você não é o único que fala espanhol por aqui. E eu também. Na verdade, isso foi catalão. Esse é o idioma que se fala aqui em Barcelona. É Barcelona, vacilão. Magdalena. Ne dedin sen? Yediğinin adı. Agavocadus, acentos alis, acenturas. Ne diyeceğim? Tek İspanyolca bilen sen değilsin canım. Yo también. İspanyolca değil bu, Katalanca. Burada yani Barcelona'da bu dil konuşulur. Çok biliyorsun sen ukala. Magdalena. なんだとこら。それのことだ。 Agavocadus, acentos alis, acenturas. 言っとくけど、スペイン語喋れるのはあんただけじゃない。よ、タンビエン。いや、さっきのはカタルーニャ語だ。バルサローナじゃカタルーニャ語を話すんだよ。バルセロナだ、バカめ。 Magdalena. Chi è tua madre? È quello che hai preso. Agavocadus, acentos alis, acenturas. Sai cosa? Non sei l'unico che parla spagnolo qui. Yo hablo también. In realtà era catalano, cioè la lingua che si parla qui, a Barcellona. Barcellona, idiota. Magdalena. ¿Cómo me llamaste? Es lo que estás comiendo. Agavocadus, acentos alis, acenturas. Oye, ¿sabes qué? No eres el único que habla otro idioma aquí. Yo también. En realidad es catalán. Es lo que hablan aquí en Barcelona. Es Barcelona, imbécil.